Priti na tamsilakpa aranba pauduna luwang dumapatta saugalae. Sini ka hangdana hekta tangsilatlaga manaw nupagi makhawridu chapai. Wangthoy ipapakana. Kaino ta chok nang doisibo. Luwang sauning mantana khutumna amuktang thinjeli. Nang asuyam chopisu kaino. Asikanano? Ha? Asikanano ba? Wangthoy du yam sauna mayamba bu inthokladuna. Ta jawsu khara khanthabi. Aina sigumba tawrangani haibasi noi thajabro. Thajadraga itema dhango. Ai landiye ta chok. Sauning labasu pendaba henman khibana kapthorakle wangthoy du. Luwang haujik phawba magi wakhal hongdri. Karamna oikiba thaudokna haibasi wahang pahong tawge khandri. Hena dum hena saugatuna manawda laktana ili. Ai ngondag ili ne masingangse. Hey, nang masino nang loide khong. Makut halaklaroi haibugum hekta pangthinda thinjili. Malia yengba ngamda jinchilaktuna luwangi makhong kolaga haijari. Dajo, se to. Wangthoy maral na tiye ay nalan ba ne? Dajo ba? Nang wangthoy nalana khanbigano. Magi mayukta hena lepakpagi maungdu ubada luwang yam sauna Maliagi lawai gi masamdu phoiraga chingkhale. Mamai mapa jana anidu yengnaduna leiri. Luwang mamitu imuk ngangladuna Maliada khani yenglaga. Thoi tukapche. Tin sichili Maliagi mamaiduda. Maliado henna kapkhalaktuna makutulo na jarei. Dajoba malandiye aina lanbane. Wangthoy thuna nungaitana laurae. Itema Priti kalakpin bagi mongda. Tu uridana aina haibado pop taramlani haujikti. Aikhoi phatabini na kanana bu nuksibidoino. Karimna duna hairakpa wani. Adabu luwangdadi hena saubagi gi haijinbaga manakhre. Luwangdu sauningba henman khibana Maliabu laktuna inthoktuna. Nangmina kadorkiyo. Yumsida nang leibiyar. Oktabigi makonda thamkiba tabani. Si hairaga hanna yenglamdana gam chatkre. Henja marum amada lumbaga kina yenglambadu uraga. Hey, nang adu to kedore. Henja yam pakhatna mangonda onchilakpaduda. Dajo, ai nagata song. Priti mema anidu tunghana amuktang yenglami. Wangthoy ngasi mangonda thokliba mayamsi karino khanbada mama saphau gyan tajadri. Adubu madumadi khangli. Yumsigi anoba mausibo otpinai biduna magi hak amata yumsina bibide haibasi. Pendabagi mityeng amatang muna yenglamduna thuna masu gam changkhri. Wa machit ama phanganglamdana. Priti chatkriba singdu yenglaga noktuna lehawi. Khangrana hayeng mag oi di test tawani. Nangi Laibakta hayingi numiti yengjaro. Si hairaga mani mamaudu onthokduna mafamdudagi thokri. Henja phingna chinsilaktuna manam tonbu konchili. Inamton ngasi aina uri mayam sikai moina inamtonda chairi sikai ginoba. Malia khomde henja ki makhutu lamduna paire. Mamaidusu ikaiba sauningba pendaba mayam sige maithong amada amuktang punna nokthораktuna. Aikisu adida chainingba jaisano phuningba phusano aikisu hairoye. Phuk augali oiraroidaba punchini khanduna ma katamna changkhre. Mathangi ayuk anganbani bembemgi nupa Maliagi na mapa bobodu wa khara haiba horai. Asukuiba matamse ichadu siri changlidi khangdana leirisibu nangbu karimta thidraba haibane. Bembemdu kaisu thawa sadana magi leifam thokpa amada leiri. Bobodu hena khangning balang taknabana masadu ngauri. Tabra mama nangba Maliadu kadai jatkhragiba. Daina imungdagi taba ngamdana chenthoraktuna sauna laurai. Mapani khangdaba makhai. Oh taningre chai kayano miramda nupi atombi amamuk thiraga leikhraga ngasi ngarangta yumsida tholaklaga adu ada yam tawbirisiba. Aikhusu saure ikaiba phawi. Bobodu pungangai. Ngangnaribadudi mamagani aduga khoma ishena machanupi daina. Bobodu haifit tapna. Haima
Chahi mari bu leisano, manga bu leisano, hangpham thokpadugi hangbani. Ichani chap manai ne. Daina thuna khomi. Khadai manaduino. Aikhoi mayam sidai hele khaladuna ada chakraba natro. Sida kaido hanbireino. Ichel sina baba haina phopaningde. Tukate. Thai. Bobodu sauna daina da chenchilaga khubak na thajili. Hai, nang warak tuba mapan thole ne. Nang na hariba mayam se nang su atombigi machani ne. Bem su tawshina duna hairi. Taning de moiba. Angang sina achumba khara pinda bagi ngangbada nang nei chada phoba natro. Pharsu phatasu yum kai palabani. Punchi ma leplaba matamni. Mapa bu sauning bagi pina chajababo nang na sawpham thokpro. Bobo du khubak na tharuraga amusu nungai taba phaurakli. Ngang na risaknari mayam du loina chumli bani. Sauning man bagi wangang lu da bagi hairi bani. Adabu khanthau da bamikup amada machanupi maliasu mafam khangdana mangduna leramli. Bobo yam nungai tana. Ay lale. Ay na loina swankre. Ngasi marik chumtraba mapai na noi mayambu puklu bagini. Icha singna ikai phiruk khomliba. Ipalale. Daina warauna kapaga imungda chensinkre. Bem do daina gi mawung duda chance ma phangle khanduna aruba wa ama hawdoknaba leikhai tanaba hairei. Sumdau bane. Babana ada leiribani haiduna chahi ke hanjilaktre. Sida angang singsiga ai khaktang tarak lehore. Sikhraba mamadubu nuruk tarasunu haibagum lamchat kangduna leikai miyamna kaina katbikre. Haide, mama karino. Wadu singna tamune. Bem yam haina sem saduna leiramlaba paukum khara manaba tamai. Mona sengaulakpi nachanupi ni. Mona nupa pusinduna imung sida tawbagi thangnaba singna mabu sida changhanbi yaroi hai. Aikhoi budi laikai na adu nungsibibai mafam sida lengdana leiba ngamjahoribani. Ichil sina ba paningdeda atuk tukachabali chachibo maida ai ngamjararoida. Bobo Malia budi sengna nuksijabani. Mama nauna kaina khre khanduna bem du mama oina laushinkhibani. Adubu ngasi oirakliba mayam sina nungsibadi lairadana asawbana masadu leiba ngamdri. Bobo hena sawgalaklei. Phare. Mayam oktaba natro. Mapaibu leikai mamangdi dolaba natro. Phai. Yumsida amuk ana khongal tahanba yar. Ma sirabasu ichane haini yengkadaba nate. Mabu kalaga chatladabani. Bem nakan amaromda harauna no e. Yari simuiba yam sawgatpiranu. Hawkhre. Ichani hundokluba yabro. Nongma natraga nongma aikhoi gi khongda taradu leirabani. Phare bipi ga lebaga yam hingatpiranu. Wadu yam haisingna utna waina mensinkre. Wangthoi ayuktagi kadagi tholakdri. Cheptha yengliba Priti di tholak tanaba haina lai khoirami. Nang tabadana piraga mayik ama nairakpaduda chinglaga lehobudun aina pamlisi. Aigi asoiba puthorakpada nangi asoibaina puthokpa ngamnaba. Mathamoida hanjin khawdemduna nokli. Wangthoisu wakhal mayam ama khanduna phamli. Priti nangbudi aina lemna tharoi. Itema oirabasu aina nangbu nungsikigadaba leitre. Nangi asoiba aranba mayam taw. Aina hek chingthokpa ngamdrabadi ai wangthoi nate. Priti sauna aduga Malia nangsu yumsigi mahoibiyar. Yumsigi yumburembi ani suanba ngamloi. Nangbu nangaksam pairaga sorok lamjauda indoribani. Wangthoi sauna nangbuina tanthoklaga Maliabu itemo ihenkare. Nang naigi punsida yetlabanina nangbusu nungaina leheloi. Malia, nangbu itema ama oina phangjabasidi ai yam nungai. Adubu ai nang nungdi nungsikibani ko. Nangna di aibu thamoi khangkhidre. Adubu haujikti nang aigi itemani. Aigi imagum laba. Malia su thabak amata na chungna tawba ngamdre. Horengi result kari phanggadori kari oigadori asida chingnaduna leikhre. Kon phengle phengpham khangde. Wai sitle sitpham khangde. Charang khoirang naba mana masadu leita jadre.
ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯪꯅꯃꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯅꯦ. ꯃꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ. ꯀꯞꯃꯟꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯄꯨꯡꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯈꯠꯂꯤ. ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯛꯇꯨ. ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯨꯝꯊꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤ. ꯆꯨꯝꯁꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ. ꯃꯦꯃꯊꯨꯅ ꯒꯦꯠꯂꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ. ꯍꯩ, ꯃꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯊꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯕꯨꯔꯥ? ꯃꯥꯅꯤ, ꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅ. ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯐꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ. ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ, ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯎ. ꯇꯦꯁꯦ ꯇꯧꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ. ꯍꯥꯏ, ꯇꯦꯁ ꯁꯤ ꯇꯧ. ꯍꯥꯏ, ꯁꯤ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ. ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯨ ꯌꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ, ꯇꯧꯕꯇ ꯇꯥꯔꯦ. ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯦꯁꯇꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯤꯖꯜꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ. ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯅꯨꯈꯣ. ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗ ꯄꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ. ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯨꯠ ꯑꯃꯗ ꯔꯤꯖꯜꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ, ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯦꯝꯃ ꯇꯞꯅ, ꯍꯥꯏ, ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ. ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯂꯦꯞꯅ ꯂꯦꯞꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯦꯡꯈꯩꯔꯤ. ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ, ꯄꯨꯔꯥ ꯆꯨꯝꯃꯦꯕꯁꯦ. ꯃꯦꯝꯃ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯨꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯏꯁ, ꯃꯥꯡꯉꯦ, ꯑꯩ ꯃꯥꯡꯉꯦ. ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯃꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯁ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯧꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯅꯦ. ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ. ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤꯕ. ꯏꯃꯥ, ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯆꯥꯔꯝꯃꯣꯏ. ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯅꯤꯀꯣ. ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ. ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯣꯏꯅ ꯐꯨꯅꯤꯡꯕ ꯆꯩꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ. ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗ ꯃꯔꯥꯜꯗꯤ ꯁꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥ. ꯃꯦꯝꯃ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗꯨꯗ ꯏꯜꯂꯒ, ꯍꯥꯏ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪ. ꯈꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯉꯥꯊꯨ ꯊꯦꯡꯊꯨ ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒ ꯑꯆꯨꯝ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯥꯅ. ꯍꯥꯏ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ. ꯀꯞꯀꯅꯨꯅꯦ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ. ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯟꯅꯍꯧꯁꯤ. ꯑꯁ, ꯁꯨꯝ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ. ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ. ꯏꯁ, ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ. ꯃꯦꯝꯃ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯩꯔꯛꯏ. ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯪꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯅꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯍꯥꯏ, ꯅꯪ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯅꯩ? ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯧꯔꯣ. ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯛꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯣ. ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ. ꯍꯥꯏ, ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯪꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯅꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯒ. ꯏꯁ. ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯄꯣꯞ ꯌꯩꯁꯤꯟꯖꯩ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ. ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ? ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯄꯨꯈꯠꯂꯒ, ꯍꯥꯏ, ꯅꯪ ꯖꯥꯗꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯕ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯏꯆꯥꯅꯤꯁꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ. ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯋꯥꯅꯣ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯂꯥꯟꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ. ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ. ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯅ ꯃꯇꯩꯃꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯕꯗꯅꯥꯝꯗꯨ ꯈꯛꯅꯤ. ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯖꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯪꯒꯠ-ꯍꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯗꯥꯆꯣ, ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅ ꯇꯥꯕꯤꯒꯅꯤꯌꯦ. ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯕ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯣ ꯗꯥꯆꯣ. ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯩꯅꯣ ꯁꯠꯊꯣꯔꯛꯄꯗ
Malia lepaga leirambadu ubada yam ngakna. Kainoi bema, kanada kari amuk tawrurage? Malia khangprek e khangi khondadu. Masu haibadi ngamda yam wana leptuna lat tawna. Iche, ay, karino ahing sida kiba ma yaure e. Megi thongjen sida leparaga karino nangna khalisaba. Chalo ada swaidaga lepagan. Kari posam thamamgi haibano. Malia du mafamduda lepa yaroi haibagum laktana inthokpirei. Haijaning bawade haibadi ngamjadana yam wana kaptuna lepi. Amuk jangsin si kadai handok si kadai tawduna leplibasi kuire. Mana tawribado wangthoisu magi kagi thongnawdagi loina uribani. Wangthoi yam ngakna munni yengduna leiri. Kadorojano asuk phatkidraba nupisi gi manaksida mana jangibasiba. Itema nang nungaiba phangni thajarakthre. Malia magi kada amuk kuina phamlurabani. Thangnaba ka singi thong hangbagi makhon taba yade. Hekta paithoraktuna yenglakpa. Wangthoisu asengbasi karino khangningduna tumdana ngairi. Ahing khara thengjilakli. Luwangdu hakam chalaga thorakpadu ubada Malia tanja ama phangli khanduna luwangi manakta chensilai. Mi takini haibagum yam tapna kaurai. Da choba warimta sanase. Please wasi amlori. Aigi mateng amta pangbiyo. Luwangde ngarang ahingi thawdoktuday masadu Malia uba yadrabani. Amuksa ahing sida mangonda kaihawrabagum thoklari. Luwang Malia gi makhutu paiduna thangnaba jaga amada lapna puthorei. Kanu nang pamisa. Malia mapi ira cheladuna. Ay angang oiri. Angang si Dacho gini. Please. Dacho, nangamukta khangbiyo. Luwangdu numitugi thawdoktu yu yamna ngawba henman kibana gyanmen amata takidrabani. Ngasi Malia na hairakliba wadu ma thajaba ngamde. Adugisu mathakta magi manaw nupaga ahing laiminarami haina aranba pau amadi takrabani. Masadu yam sauna laurae. Hey, uhuktabi. Nangna topa nupaga loinaruraga haujikta aingonda git namba yabra. Ai nang kanano khangde. Aina isa pikibasu leite. Malia thaja malaktrabaduda aroibo oina kaptuna haijarei. Dacho, nang kemta ningsingdrabo. Isa se Dacho gine. Adubu, haina wanda mapa amani haina hakkay suthi jaroye. Icha se dangtay magpawan biho. Ayangan si bunong sihe. Luwang do pipi kamlakle. Saubana may hawragtuna. Maligi manakta nakna changsilaktuna. Nang angang yang pabra. Ha, nang angang yang pabishinatra. Malia munna yengladuna mangaktu nomi. Mai thongdasu momon tawraduna. Ayangang sinungsi. Nang kemta nungsiba phawdrabo. Dachawsu maphawoidorabane. Khangaude luwang thuna Malia gi mabukta khongpakna kaurakiba. Malia do leimai thakta taduna leiri. Masadu sor thabet holaduna mabuktuda kanna paisinjaduna luwangda chakna yengjari. Wa machit ama phau haibasu ngamda mapidude tap taraga achakpa miching ama yenglaga leiri. Namitu yenglakono hadorana. Nang boyna nungsidana purikhabe natine khangaba. Nangbu sanapor ege haina sanapor. Malia masadu kappadana nikle. Awaba maithongduna karibu kanaruni. Sa singdugi mitingdade magi awabagi maithongdu ubada hena sauningkraba male. Luwang asi hairamlaga yam thuna kada changkhre. Malia hawgatpasu hawgatte magi thokpa ama makholdi thoktana kapli. Wangthoi madu urabada thamoi sokna nungaitaba ama phawkhre. Manabu kari mating pangluni changsinduna hugatpiruba nattana. Thuna changsinduna Malia bukon khali. Se itema hagulu. Ima hoyoraga kaino mamuk tawbirane. Malia mapidu semjinduna tapna hawgalaga. Wangthoi ai changkragi. Nang suigi nakta changsilakano.
ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯨꯡꯁꯨ 2 ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ